IGM Shakamnokni lift Kwchama thangka jinjalak lai bekha kabangma bororo shaimanka damsha khakcha rumi IGM Shakamnokni lift Kwchama thangmabai shak hamia te shak hamia nok nukuni borok belekne jinjalak lai thangbekya kuni lift sakawo Kwchama thangja IGM Shakamnokni 6 tala building ni floor ni ongkhri tongmani jorawo lift Kwchama thangka hanai shaimanka lift to kuri mungsabo operator shaka obahana poksijamni bisingtei yagulo lift ni glass subaye Lengkha phiaba kurungmani yaglobo malia Khoroksa phano operator shawimanka lift ni ongkhri Khoroksa hange lengi thangka abni yaglobo lift operator no urdugi malia kurungi malia Tripura hasini buincha juda kok IGM Shakamnogo obahai wana masincha kiri masincha pati mumbai gobangma kushin asai tongkha samu asai tongkha Shakamnokni shep sabo obahai ke bahai kesekireng jingjal shak tharmu kuri ungiman samu tisai tongkha tongko songlukuro ঠাকুর জায়গা আছে আমরা তো নিয়ে আসছি লঙ্কা যেটা করতে হবে না Khoroksa borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kurungai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanai ni omorungna nangano noichi ni simi chengai burichi jora tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative tei kidney riwi chubanai ni bisingo chela eba bori jesa borok phano chubai mano